ena atu tinapanga delete ma Facebook pages athu, komano sitikudziwa kuti tingabwezeresenso bwanji kuti ayambe kugwira ntchito mene amagwirira ntchito kalekale. Ndiye kupanga kwake nkosavuta. Choyamba mwene akusegula browser aliyense. Ngati apapa tikuyuza Google Chrome. Ndiye musegula Chrome wanu, mupita apa ndikupanga search facebook.com. Mupanga search, ikatero apa muyikapo account imene munkagwirisa ntchito Facebook page iyo. Ndiye muyika apa ma details anuwo, mukapanga login ndiye ibweresa apapa. Ndiye mutangopanga paliponse apa tipanga save. Ndiye apa ikasegula tipanga pakona apa, kenako ndikuchongera palemba kuti desktop site. Ndiye tikafika apapa timapanga click kukona uku kumene tikazumula kumakhala profile. Ndiye mpanga click pamenepa, mukapanga pamenepo mupita apa lemba kuti CO profiles. Mukapanga click pamenepa ndiye muzapanganso apa lemba kuti CO pages. Mukatero izabweresa apa kuti deactivated pages. Ndiye apapa ngati page yanuyo chipangire delete sinathe 30 days izaoneka m'munsimu. Ndiye ngati apapa imene ili active ndi yamadzuka, imene ili deactivated ndi yalembedwa kuti streaming testing. Ndiye ngati tikufuna kuti ibwerere tingopanga click apa lemba kuti activate. Tikapanga pamenepo yalemba kuti activating, basi ikatero ndiye kuti imakhala yatheka. Apapa ndiye kuti imakhala yabwerera. Ndiye video ya lero inali ya zimenezi. Osayiwala kupanga like video imene. Ngati simunapange follow mpange follow. Ngati muli ndi funso funsani popanga comment. Ndiye tintonanenso ku video yotsatira.